Injomte moet hier uw station down in different and the camera has in the D-shop. Injomte moet bandus dat nog een tagumse, na goede kg diagam. Maar wat nog maar snel het mala is verder laat Rudy noos Connie sult, maar zo. Connie Seán. Nu maar wat Connie again is verder die wow delicious. He was girl go raw fruit mission nachon, so Rudy best soos die goede kg nutrition intof. Nish na gníomh of the injomh, be was idir stacher alu na cosháin, agus an sin seachas in daracon, be was idir stacher plank an tív, an tív is plank nach an live, agus armor with a second, agus an sin in Ciorcad, be was grúsos na gúli, agus an caracon, be was in a gná plank tarrant soos nachon. Nus gach fi an eile, chuinnig is súd géir, on bhí an gohheicsiú bhúte na gníomhachtaí I gceart, agus be go ag tríomhálta agus nuamáin sos éit na bátaí sin. Inis ar réileinsteach go dtí gníomh híon, máta híon agus sinne an álu má sibh. Gníomh híon, tá mu é álu, tin cinnta go do riam díreach má sibh. Gníomh idir dó plank ar an tíomh leis an meáchain sós díreach má sibh. Gníomh idir trí, tá mu tíos ar leabhlún ag brúsús do na gúlaí. Gníomh idir ceathair, go lá plank ag tarrant suas an meáchain má sibh.
Gníomh híon tá muid é áú tin cinnte go do riam díreach má sibh. Gníomh uimhir a dó plank ar an taobh leis an meáchain suas díreach má sibh. Gníomh uimhir a trí tá muid thíos ar leabhlún ag brúsúas do na gúlaí. Gníomh uimhir a ceathair go leor plank ag tarraingt suas an meáchain má sibh. Gníomh híon tá muid é áú tin cinnte go do riam díreach má sibh. Gníomh uimhir a dó plank ar an taobh leis an meáchain suas díreach má sibh.
tá mutíos lealún ag brúsús do na gúlaí. Gní bhí mar ceithir go lá plank ag tarrant suas an meáchain. Má sibh. Má sé bhí na bhchairde mu an obair Tás go bhhaid taine le sin. Chuinnig í súil ar leanach Facebook Glór na Léal agus leanach YouTube Glór na Léal chun níos mó gníomhachtaí mar seo áil. Má sibh gur maicaí agus fágaí slán.